Espérame, te la doy. Nos faltan 57, nada más 57, Nora. O sea, en Buenota sería imposible que no hiciera 57 para llevarse un coche. Mucha suerte, 25 segundos, 5 preguntas, ya sabes cómo está la cosa. Si nos duplicas en una respuesta, se va a oír un... Mamá. No. ¿Ok, Norita? ¿Estás nerviosa? Tú tranquila, yo nervioso. Véngate. Dice así, viendo hacia adelante el tiempo en el reloj. Mucha suerte. Profesión u oficio en el que se utilizan andamios. Albañil. Otra. Electricista. Fruta que empieza con la letra P. Plátano. Piña. ¿Qué se le entrega a los novios en el altar? Los anillos. Otra. Las arras. Figura geométrica con 4 lados. Rectángulo. Ay. No te aplaudes, pendeja. Una figura con 4 rectángulos. Pues sí, el rectángulo tiene 4 lados. Sí, cierto. Sí. Yo te triángulo. No, dijo rectángulo. Yo ¿O dijo triángulo? no quiero hablar por el video, pero para ver. ¿Qué se le entrega a los novios en el altar?